Muaj coob leej ntau tus xav hais tias kom kuv tham peb cov lus Hmoob me ntsis me ntsis rau saum huab saum cua no thiab no ces kuv yuav muab tham loj puav nyuag raws li kev tshawb fawb ntawm kuv tus kheej. Es txawm tias yog no los peb sib cog kawm thiab hais mus, ho tsis yog no los ho thov zam lub txheej thiab txhob muab ntaus nqi li cas. Xws li lo lus uas Nplog hais tias kas mws, ho lus Meskas hais tias politics, ho lus Suav hais tias tseej tshij, thiab lus Nyab Laj hais tias ceev cim, lus Hmoob hais tias kum xeeb. Muaj kum xeeb lawm mam li muaj xeeb qauv, muaj xeeb qauv lawm mam li muaj kev tsav coj, muaj kev tsav coj lawm nws yuav tshwm sim kev haum xeeb thiab kev kub ntxhov sib xyaw rau hauv. Yog li ntawd no ces kuv yuav muab tham tob zog me ntsis ntxiv. Mas qee lo lus kuv tham no mas yog lus Hmoob, tab sis cov lus kuv tham no no ces muaj qee lo nws yog lus Hmoob, tej zaum kuv hais nej kuj paub, tej zaum kuv hais nej kuj tsis nkag siab thiab los kuj muaj. Tiam sis txawm li cas no los kuv yuav hais raws li kuv tshawb fawb. Kum thawj muaj tseeb, noob sia muaj tiag, tab sis kum thawj xub tshwm sim ua ntej, noob sia tshwm sim tom qab. Xav paub qhov tseeb hais tias yog li cas no ces yuav tau tshawb fawb thaub qab mus rau puag thaum lub ntuj tsim teb raug. Ib, lus Hmoob hais tias txheeb yeeb tawm los, muab piv txwv li tias yog tus ej no na. Ob, txheeb yaj tawm tuaj, muab piv txwv li yog tus npij no na. Kauj ruam peb, fim kuj sia, tshwm phaj tsob, muab piv txwv li hais tias yog tus xij. No yog lus Hmoob xwb. Thaum yus tshawb fawb tau li Meskas hais ABC coj los sawv cev li no lawm na, xav paub qhov tseeb txuas ntxiv mus, yuav tau muab tus ej tsuam rau tus npij, tsuam rau tus xij, mam li tawm los ua lus Hmoob hais tias lim cai. Lim cai tag ces yuav tshwm los hais tias cuav tseeb nyob ua ke no ntawd. Ces muab qhov cuav pov tseg, muab qhov tseeb coj los qhia neeg ntiaj teb. Tag nrho cov txheej xeem kauj ruam tag nrho no no mas nws tsis yog hais tias ua tsaib no ces xyoo no tau, tsis yog li ntawd. Siv caij siv nyoog ntev kawg nkaus li mas thiaj li los tshwm rau qhov hais tias tseeb no na. Yeej vim yog li no no ces muaj ib cov lus uas cov neeg tub kawm ntxhais kawm na, lawv tshawb fawb tau ib yam dab tsi ces lawv muab coj los hais rau saum huab saum cua no mas feem coob kiag yeej tsis ntseeg na. Vim rau qhov tias lawv tu ncua txoj kev cim thawj cim meej laj thawj lawv thiaj li tsis ntseeg. Txhais tau lawm hais tias yog leej twg tshawb fawb tau, yog tsis muab pov thawj rau lawv pom lawv saib ces lawv tsis ntseeg. Txawm yog yus los ntshe yus yuav tsis ntseeg thiab, nws zoo li ntawd. Ces tsis hais dab tsi ntau ntawm no mus no ces kuv yuav muab ob lo lus uas xyov yog Hmoob muab lus Suav coj los hais los xyov yog Suav muab lus Hmoob coj los hais. Qhov no yog ib qho uas kuv tshawb fawb tau, tiam sis mas cia nej mam li ua tus luj thiab lim nyoj seb yog li cas. Peb sib cog mus saib tau. Ntawm no yog ob lo lus uas Hmoob thiab Suav hais yuav luag sib xws. Xws li lo kuv muab zas ua kob ntsuab ntsuab no na, lus Hmoob hais tias pab. Yog yus muab sau ua ib sob lus luv luv lus Hmoob no ces hais tias koj puas pab kuv. Ho lus Suav no ces yog lo no, lo no ces hais tias pab. Ces lus Suav hais tias koj puas pab kuv no ces yuav hais tias nim nws pab pab vuas maj. Lus Meskas ces hais tias do you help me? Ho lus Nyab Laj ces lo hais tias pab no ces yog lo no, zub. Hais tias koj puas pab kuv no ces yog hais li no, bạn có thể giúp tôi không? Lo ob ces lo lus Hmoob hais tias phooj ywg. Yog tias yus muab sau ib toom lus Hmoob luv luv no ces hais li no, kuv muaj phooj ywg peb leeg. Lus Suav ces yog kab no, yog ob lo no, 朋友 no ces yog phooj ywg. Yog muab sau hais ib sob lus luv luv no ces 我有三个朋友, 我有三个朋友, nyeem kab no los tau. Ho lus Nyab Laj no ces yog kab no, lus Nyab Laj ces hais tias người bạn, người bạn ces hais tias kuv muaj peb tus phooj ywg ces Nyab Laj hais tias tôi có ba người bạn. Ho lo tias bạn bè no los kuj yog phooj ywg ib yam thiab. Ces ob lo lus sib txheeb ze thiab hais sib xws tshaj plaws ces yog, lo ib ces yog lo tias pab, ces Suav hais tias pab, lus Meskas tias help. Lo ob Hmoob hais tias phooj ywg, tab sis Suav hais tias 朋友 no ces yeej yog yuav luag sib xws li lawm. Ces ob lo lus no no ces nej mam xav hais tias yog Suav muab Hmoob lus hais los yog Hmoob muab lus Suav coj los hais. Nej sau ntawv qhia kuv thiab kuv thiaj paub tias nej pom tau li cas. Ho hais txog kev tshawb fawb mas kuv yeej muab zwm tau lawm. Txij no mus no ces kuv nyob teb chaws no no ces kuv yuav tham me ntsis me ntsis tias peb cov lus Hmoob muaj tab sis peb ho tsis hais, peb mus hais luag lus na. Lo ib ces yog lo no na, xws li lo hais tias xib hwb los yog xib fwb no ces nyob peb teb chaws no ces Hmoob yeej hu ua nais khu thiab a cas xwb na. ib nyuag txhab txhais qhov no me ntsis. Raws li kev tshawb fawb ntawm kuv tus kheej mas xyov yog los tsis yog, tab sis raws li kuv tshawb fawb tau no ces los hais tias xib hwb no ces yog lus Hmoob Dawb, ho xib fwb no ces yog lus Hmoob Lees. Lo ob lo uas lus Hmoob muaj Hmoob Meej tsis hais no ces yog lo hais tias kob no na. Kob no ces Hmoob hu ua xim xwb na, Hmoob hu ua xim. Ib yam li kob ntsuab, kob dam, kob dub, kob dawb li ntawd na, ces Hmoob yeej hu ua xim xwb. Lo peb ces lo hais tias swm, Hmoob tsis tshua hais na, lo no ces feem coob kev tsis hais. Hmoob peb hais tias khw, hais lo lus no xwb na, khw, Hmoob hais lo no ntau. Lo plaub ces lo hais tias qhib no ces Hmoob yeej tsis tshua hais thiab, Hmoob yeej hais tias pawj no ntau xwb. Lo rau, lo hais tias tsis yuav no ces Hmoob yeej hais tias tsis aus no xwb na. Tsis yuav no ces Hmoob hais tias tsis aus no, feem coob yeej hais li no. Lo xya ces lo hais tias tawm tsam. Lo tawm tsam no mas yog lus Hmoob tab sis Hmoob tsis tshua hais na. Hmoob hais ntau tshaj plaws yog hais lo tias toj xub no, ces Hmoob muab lo lus no coj los hais ntau. Lo yim ces lo hais tias feem coob, Hmoob yeej hais tias xuaj laim no xwb na. Lo cuaj lo hais tias ri los yog nthuav, ces Hmoob yeej hais tias qha nyaim no xwb. Lo ri thiab nthuav no mas hais tsawg kawg nkaus los yuav luag tsis hais li na, hais los yeej tsawg heev ua tshuaj xwb. Lo 10 ces lo tias tshem no na, ces Hmoob yeej hais tias nyaib no mus nkaus xwb na. Tshem no mas yog hais tsawg kawg nkaus li thiab. Lo tias nyaib no ces hais tas li li lauj. Lo 11 lo hais tias daig. Lo daig no ces Hmoob yeej hais tsawg kawg nkaus, feem coob kiag yeej hais tias qhaab no xwb na. Lo 12 lo lus Hmoob hais tias tsis cim, piv txwv li tias kuv cim tsis tau koj lawm, kuv cim tsis meej lawm, piv txwv li ntawd na. Hmoob yeej hais tias tsis cwj no xwb os. Cim no mas Hmoob tsis kam hais, Hmoob hais cwj xwb. Ces rau qhov no ces tseem tshuav ntau heev uas kuv tsis muab coj los tham pheej yeeg rau saum no. Ces qhov uas kuv zas kob ntsuab ntsuab es muaj peb lub noob zaub dub dub nyob qhov no na, qhov no txhab txhais tau tias tseem tshuav ntau heev na, hais li ntawd. Ces peb los kawm ob lo lus Suav ua ke tso. Xws li lo lus Suav hais tias xib hwb los yog xib fwb no na, mas lus Suav hais tias 老師, 老師. Lo ob lo hais tias kws kho mob no mas hais tias 醫生, 醫生. Lo tias kws kho mob no ces lus Nyab Laj hais tias bác sĩ. Cov lus kuv tias lus Hmoob tsis muaj yuav tau hais txuam no mas yog cov no. Nws muaj ntau heev os, qhov no txhab txhais tau hais tias ntawm peb lub noob zaub dub dub no ces txhais tau tias muaj ntau heev na. Tab sis kuv yuav muab ib lo lus no coj los pheej yeeg hais rau saum huab saum cua no xwb. Lo hais tias auto na, automatic, ces lo no mas yog lus Meskas los yog lus li Nplog hais lus Askiv na. Yog hais lo no ntag, yog lo no na, automatic no, lus Meskas hais tias adjective. Ces adjective no ces yog lus Hmoob kuv tsis paub thiab na, ces txhab txhais ua lus Nplog ces yog hais tias kham khu nam, hais li ntawd. Lo no yeej yog lo no thiab xwb tab sis mas ntxiv qhov no, ces lo no ces nyeem hais tias automatically. Lo no ces lus Meskas hais tias yog adverb no. Ces adverb no ces txhab txhais lus Nplog no ces Nplog hais tias kham kab mab vib xej. Lus Askiv uas qhov hais lus nyuab nyuab ntawm kuv tus kheej no ces yog qhov no kiag. Thaum koj sau ntawv mas koj yuav sau hais tias automatically no mas yog koj sau mas koj yuav nyeem li ntawd, tab sis thaum koj hais kiag ua suab tawm plaws lawm no ces nws tsis yog li no lawm. Nws yog hais tias automatically no xwb. Automatically na, nws tsis tawm qhov kho lawm, nws tawm tus c ua k no ces li tom no lawm xwb. Nws yog hais tias automatically no na. Tsis tas ntawd xwb, lus Meskas ib qho, thaum yus kawm no mas yus sau mas yuav sau ib tug ib tug zuj zus li no na. Lo no mas hais tias I am glad I understand it now. Hais li no, tab sis yog thaum yus hais lus kiag lawm no ces hais lub lub, hais sib txuas zwm. Xyov nej kawm puas nyuab rau nej lauj, tab sis kuv kawm mas nyuab rau kuv heev mas yog tus sau mas sau tau tab hais lus mas hais nyuab. Yog yus tsis mloog lawv hais lus thiab yus tsis xyaum hais li no ces lawv hais yus yeej tsis nkag siab li na. Tab sis yog sau no yus paub, tiam sis mas yog hais lus no ces yus tsis paub lawm. Lawv muab sau luv luv hais tias I no xwb, glad no tseem li qub tab sis mas I no ces lawv cia li muab coj los khi nrog tus D no na, ces lub suab cia li tias glad I no, I glad I understand, understand it no ces dit no ces yog muab tus D thiab tus I no coj los khi ua ke lawm na, hais lus Hmoob hais li ntawd xwb thiaj li nkag siab. Ces hais tias understand it no, understand it now no na. Thaum koj kawm es sau no ces sau tag tag li no, sau li no ntag, tab sis thaum hais lus ces yog kab no na. Hais lus ces kab no nkaus nkaus xwb lauj, hais luv luv hais sib txuas zwm. Ces qhov no thiaj yog qhov teeb meem uas ua rau yus no kawm Yus twb sau tau lawm ntag, lawv twb hais qhov yus sau xwb ntag, tab sis yus hnov lawv hais lus mas yus twb tsis paub thiab. Yog li ntawd no mas nws muaj ob hom, ib hom mas yog sau txawv, hom hais lus, hais lus kuj txawv qhov sau thiab. Es kom sawv daws nkag siab ntawd. Qhov no mas kuv muab piav me ntsis hais txog kawm cov ntawv no rau cov tub ntxhais uas tseem tsis tau paub xwb. Ho cov paub lawm los kuj ho zam txim thiab, tej qho kuv hais tsis yog. Thaum kawg no no ces kuv thov hais ib nyuag sob lus hais tias peb haiv neeg Hmoob mas yog ib haiv neeg uas nquag tshaj plaws li. Tab sis yog li ntawd no ces kuv xav hais tias nquag txhua tsav txhua yam tag lawm mas thaum mus ntsib Hmoob es Hmoob li Hmoob xwb thiab rov qab los txog vaj txog tsev no ces thov kom peb txhua leej txhua tus nquag plias rau txoj kev ceev faj hais yus cov lus Hmoob thiab nquag plias qhia lus Hmoob rau tej tub tej ntxhais kom peb cov lus Hmoob thiaj tsis pawv ploj. Ua tsaug ntau ntau tag nrho rau nej sawv daws los mloog thaum pib txog thaum xaus, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo. Hmoob sawv daws ua tswv cuam los hais lus Hmoob, tau tub tau ntxhais qhia hais lus Hmoob, tau tub tau ntxhais qhia hais lus Hmoob.